Isuak malam Ka bagatina. Darinyo tu, baitu jo Bang Kumis malam ari kini, kalau untuak iko agak agiahnyo lagu panaragaan bana, tolong sampaikan bana ka gunjainyo, Wi. Darinyo tu, baitu jo Bang Kumis Jalan Sailiang. Jo dari Bang Doni sabanta ko batambah pulo 10.000 rupiah lai. Salam salamaik bagurau kapado mamak sarato dunsanak nan hadir. Indak basisiah jo basibak, indak bainggo jo bateh, lah samo di lingkuang salam kasadonyo. Baulanglah pantun sabanta ko baliak ka dusun. Dari Bang Doni bana. Jo dari Damangguang. Yo, sudah iko dari Damangguang, tolong patai naiak sudah iko pa dusun, baokan bana dagindo di ujuang pantun. Tolong lalokan bana dagindo beko di ujuang pantun, lagu rusuah pantun maibo ko. Tapi tolong Dewi dulu. Lai bana di sana, Jo kapado Pak Asrul, baitu jo Mak Tagok, mungkin Bang Bolon bagai Jalan Sairiang pagurau dari Durian Kamang Mudiak. Salam, salamaik datang, salamaik bagurau kami ucapkan. Samo ka dalam kito duduak, Pak Asrul, baitu jo Bang Bolon, sarato jo Mak Tagok. Adiak baradiak lai pulang, lai bagurau. Pulo